Tere kõigile pokkerisõpradele! Pokker on informatsioonimäng. Mida rohkem infot, seda parem. Kui teaksid kõigi kaarte, oleks ju väga lihtne mängida. Mängijad koguvad informatsiooni aga väga erinevalt. Meie programm näitab teile, kuidas seda informatsiooni otsida. Pokkerit ei saa õigesti ega valesti mängida. Mitte ükski meetod ei garanteeri teile edu. Kuid on olemas viise, kuidas oma võiduvõimalusi suurendada. On olemas head ja halvad harjumused. On situatsioonid, mida vältida ja situatsioonid, mida otsida. Ja on olemas inimesed, kes on valmis seda kõike teile selgitama. Õpetame seda mängu valdama just teid nii altasemest kuni edasi jõudnuni välja. Siiamaani oleme teise taseme saadetes rääkinud sellest, millal ja kuidas panustama peaks. Õige panustamine toob teile edu. Oleme vaadanud foldimise kunsti ja õppinud ka mängustiilide kohta. Nüüd on aga aeg vastast vaadata ning temast jagu saada. Tänane saade räägib informatsiooni kogumisest. Sinu edu lauas sõltub tihti peale just sellest, kui palju informatsiooni sa teiste kohta saad ning kui palju sa ise välja annad. Selles saates näitame me ülemaailmset mängu. Täna reisime me Makausse, kus toimuvad Aasia Vaikse ookeani pokkeriturnee ning külastame pokkeripealinna Las Vegast. Hüppame läbi Kiit Pokkeri ehk härra Daniel Negrano juurest. Tema näitab meile, millist informatsiooni internetis mängides otsida. Vaatame kehakeelt ja panustamismustrit, lisaks räägime terminoloogiast, aga esmalt alustame nii, nagu ikka, näitame kahte õppetundi. On rohkelt informatsiooni, mis aitab otsuseid langetada. Sinu kaardid ja ühised kaardid. Dealeri nuppu poolt otsustatud positsioon ning mängijate tegemised, panustamissuurused ja palju muud. Mida enam informatsiooni kogutakse, seda lihtsam on teha otsust. See õpetus näitab, kuidas vastaste mängustiilist ja panustamissüsteemist infot saada. Esmalt vaatame vastase mängustiili. Kui sul on dealeri nuppul emand ja soldat, ei ole see küll kõige tugevam käsi, kuid sellel on potentsiaali. Cutoffini on kõik foldinud, kuid tema tõstab. Esmalt pead mõtlema, kus see tõste tuli. Mida me selle kohta teame? Tal on hiline positsioon ja teised mängijad on temani kaardid maha visanud. Ta võib üritada lihtsalt pimepanuseid varastada. Sel juhul ei pea tema käsi ületõstetele vastu. Teiseks tuleb vaadata, kui aktiivne see mängija on. Kui mängija on väga aktiivne ja kipub paljude kätega panuseid tõstma, on veelgi suurem tõenäosus, et ta käsi pole kuigi hea. Et teada, millise vastasega on tegu, peab teda jälgima. Kas ta üldse mängib palju käsi? Kas ta tõstab hilises positsioonis tihti panuseid? Kas sa oled teda ületõste peale kaarte maha viskamas näinud? Kui enamikele küsimustele võib eitavalt vastata, võib tal olla hea käsi ning keskmise tugevusega emand poisi võib maha visata. Kui aga vastasid jaatavalt, võib proovida ületõsta või lihtsalt kaasa minna. On oluline jälgida mängijaid, kes on sinus paremal ja vasakul. Vasakpoolse mängija stiil on pigem ettevaatlik, võib neid varastada üritada. Kui on tegu tugevate või agressiivsete mängijatega, peaksid mängima vaid korraliku käega. Parempoolse mängija stiil otsustab väga tihti, kui võimukalt peaksid oma pimepanust kaitsma. Kui ta tõstab väga tihti, võid teda paljude kätega samamoodi uuesti üle tõsta. Kui ta ka tõstab harva, mängi pisut kinnisemalt ja vaid tugevaid käsi. Peaksid jälgima ka vastase panustamissüsteemi. Ürita välja mõelda, kui paljud nad nõrga ning kui palju tugeva käega panustavad. Mõned mängijad panustavad bluffides väga palju ning tugevate kätega vähe. Teised teevad jällegi hoopis vastupidi ja seda on vaja jälgida väga hoolega. Kui mõistad, mida kindla mängija panus tähendab, on ta sul peos. Kokkuvõtlikult, jälgi vastase mängustiili ja panustamismaneeri. Eriti hoolega hoia silm peal oma naabritel. Tavaliselt on just nemad need, kes sinu pimepanusse vastu mängivad. Järgmises õppetunnis räägime sellest, mida internetis mängides tähele panna. Jälgi meie õpetussõnu ning mitte miski ei jää sulle märkamatuks. Aga nüüd on aeg saatelõigu jaoks minu mäng, kus saame tuttavaks tavaliste pokkerimängijatega, kes ei ole mingi kuulsused,
ning täna saame tuttavaks Jose Colega, Hispaaniast pärit arvutitehnik ning vabal ajal on ta muskunstnik ja pokkerimängija. Ta hakkas pokkerit mängima oma esimesel ülikooli aastal, mängis väga tihti ühel hetkel, leidis ta, et teenib sellega 200 eurot kuus ja arvas, et see on suurepärane võimalus endale lisa raha teenida. Ja ühel päeval kohtus ta muskunstnik Magliiniga, kes õpetas talle muskunsti ja nüüd ei lahkuda kodus kunagi kaartide, müntide ja ka salfrättideta, et siis teha trikke ja see meeldib talle väga. Pokkerimängimist alustas ta madalamatelt tasemetelt. Rahalaudadest mängib ta 25 sendi kuni 1 dollari suuruste panustega. Turniirides armastab mängida 6 mängijaga laudu, mille sisseost on 10-20 dollarit ja vahel mängib ka ta satelliitturniire suurtele ülemaailmsetele turniiridele pääsemiseks. Sometimes I play satellites for big events, such as the World Series or the LAPT. Kas oled kunagi tahtnud, et professionaal selgitaks, kuidas internetis vastaselt informatsiooni koguda? Täna on sinu õnnepäev sellepärast, et meiega koos on Daniel Negreanu. Läksime Vegasesse Danieli tema loomulikus olekus näha ning temalt pisut nippe uurida. Ja tema räägib meile oma interneti strateegiast. Hello everybody, we are at my house. Okay, so here's Danieliga koos hakkame mängima siis 6 mängijaga Sit & Go'd turniiri ning ta püüab anda endast parima, et välja uurida, kuidas vastased käituvad. Ta ei tunne nendest mängijatest mitte kedagi, nii et ta teeb oma otsused väga piiratud infoabil, mille ta samas siin kohe kogub. Ja vaatame kohe ühte kätt. Daniel on siin dealeri nupul. 6 mängijaga mängus peab sel positsioonil kindlasti agressiivne olema. Tal on 7-9 erinevast mastist, mis ei ole hea käsi, kuid vastased pole positsioonist veel ühtki kätt mänginud, nii et on võimalus, et nad on väga kinnised mängijad. Ja Daniel teeb siin minimaalse tõste ja kui tuli üle tõste, nagu ka tuli b-balli poolt 160 peale, siis Daniel otsustab siin samuti loobuda. Daniel lisab veel, et tavaliselt, kui ta siuksid turniire mängib, siis ta istub diivani peal ja pikutab ja esimene asi, mida ta inimestel ütleb, kes tema maja tulevad, et ärgi istuge, sest te võite minu koera peal istuda. Aga lähme nüüd pokkeri juurde tagasi. Ja selles käes oleme näinud limpi ja see näitab, et nad pole siin kuigi kogenud mängijad, sest 6 mängijaga lauas ei tohi limpida. Kui mängid, pead tõstma Have to call ja Edwin 8 limpisid, nii et Daniel võib selle põhjal öelda, et nad ei ole professionaalsed mängijad. Ja siin on näha, et Have to call checkib pime panuse vastu nüüd lõpuni maha ja see jätab ka Danielile mulje, et ta on nõrk mängija. Ja nüüd näeme siis, mis neil oli. Suurel pime panusel oli 9 ja 6, 2 paari. Ja nüüd näeme ka, mis oli siis Have to callil 4-5 eri mastist ja ta limpis siis erinevast mastist 4 ja 5-ga. Flop oli 10-9, mõlemad passisid, ta sai riverisse 4 ja läks panusega kaasa. Nii et Have to call ei ole kohe kindlasti kuigi hea mängija ja järgmisel korral proovib Daniel selle informatsiooni põhjal teda ka isoleerida. Ja ta proovib siis positsioonis olles temaga palju pankasid mängida. Aga nüüd siis järgmine käsi. Siia nii teame, et Have to call on limpia, nõrk passiivne mängija. Ja b-ball väiksel pimepanuselt tegi Danieli vastu 3 panuse. Ta on suhteliselt kinnine mängija ja tema võib siis Danieli arvates ka olla professionaalne mängija. Ja nüüd on Daniel siis väiksel pimepanusel S. Ja nüüd on siis Daniel teist korda ületõste vastu b-ballil ja Daniel foldib siis uuesti, aga samas Daniel saab jällegi selle kohta infot, et kui b-ball mängib, siis ta tavaliselt tõstab palju. He's all in. Okay, perfect. Nope.
I'm gonna stick it all in. Focus on the fact that I did well there. Aga nüüd siis järgmine käsi. Ja Danielil on käes S10. Have to call tõesti stiili nupult 450 peale. Ta on lõtv mängija ja Daniel otsustab siin siis all in minna. Ja tuleb loota, et A, kas tal on parem käsi või et ta foldib. Ja kui B-ball siin kooliks, oleks olukord väga halb. Aga have to call koolib. Ja S10 S-kuninga vastu. Kuningas on flopis, mis tähendab, et Danielil jääb alles vaid üle 400 chipi ja sellises staadiumis peab kahe parima sekka jõudmiseks väga suuri riske võtma. Ja hetk tagasi oli siin ühel teisel mängijal ka 400 nuppu alles vaid, aga nüüd on 3700 peal. Aga nüüd siis juba kohe järgmine käsi. Ja 5-5. Siin pole mitte midagi oodata, Daniel paneb oma 435 nuppu sisse ja have to call tuleb temaga kaasa, have to callil on S emand, ehk siis Daniel on ees, aga flopis on S, mis tähendab, et oli vaja viita riverisse, aga seda ei tunnud nii, et Daniel lõpetas neljandana, aga ta arvab, et mängis üldjoontes hästi, agressiivselt ja mängisime alguselt kinniselt, jälgisime vastase pre-flopi panustamismaneeri ja see peaks näitama ka nende taset. Kuid pokeri slängi kasutatakse ka interneti laudades ja nüüd vaatame taaskord pokeri terminoloogiat. Ja siin on siis mõned online terminid. LOL tähendab siis laughing out loud, ehk siis välja naermist. ROFLMAO tähendab hüsteerilist naermist. NH ehk nice hand tähendab head kätt. Sellega ülistatakse teise kaarte, kuid vahel kasutatakse seda ka sarkastiliselt. GG ehk good game või hea mäng. Ei taha seda just kuigi tihti öeldes on pokkerimänge viis ütlemiseks, aitäh ja nägemist. VP ehk well played ehk hästi mängitud on teise inimese mängule austus avaldamine. Hollywoodis räägitakse, et kangelane läheb vastasega kaasa vaid tema näoilme põhjal. Ja on olemas mitmeid erinevaid reetmisviise ja siin on mõned märgid, mida otsida. Mõni ütleb, et kõik sõltub silmadest. Mõni arvab, et näo hõõrumisest. Nõrk on tugev, tugev on nõrk. Ära haara nuppud järele kohe, kui flop maas on. Istu vaikselt. Ära liiguta ja ära eales näita oma kaarte. Selle illustreerimiseks näitame teile klippi. Big Game'i Loose Cannon'i saates Troy Howard, kellel oli käes S-emand, läks Antonio Estefandari tõstega kaasa. Väga agressiivne wiffer liitus samuti. Mitte keegi ei saanud flopile pihta. Howard passib, wiffer manustab ja kõik foldivad. Howard näitab oma kaarte. Professionaalne täis laus ei tohi eales välja näidata, et ta foldib kergekäeliselt. See ei ole lihtsalt vastuvõetav. Nüüd vaatame, kuidas õigesti mängida. Vaatame Aasia Vaikse Ookeani pokkeriturnee teise hooaja põhiturniiri. Mikael Rosenil on soldatitega kolmik. Ta paneb kõik nupud sisse, Chua viskab kaardid ära. Rosen saadab kaardid kinniselt dealerile. Hiljem on Chua endiselt õnnetuses, Rosen ei näidanud, mis tal käes oli. Oluline on liikumatuks jääda. Meil on väljavõtte EPT 6. hooajast, kus Nikola Šovitil on parim rida ja mastirea tõmme. McCorkeril on samas teine paar. Kas McCorkel saab siit mingit infot? Ei. Pole liikumist, pole infot. Šoviti võidab suure panga. Šofarrase kohta ei saa sama öelda. Ta bluffib törnil kuningas kõrgega ja vaadake hoolega. Pearaputus on kogu informatsioon, mida vastasel vaja on, ta paneb kõik nupud sisse. Ja ole siis emotsioonitu pokkerilauas, sest muidu oled sina järgmine, kes suurt panka kaotudes pead peab raputama. So
Nüüd aga tänane pausieelne küsimus. Vaatame Marcel Luske ja Ben Crude'i mängitud kätt ja arvake ära, mis käsi on Grandil. Marcelil on 9 ja 10 ühest mastist. Ta teeb kolmekordse panuse 24 000 chipi. Grandi teeb ületõste 41 000 peale. Marcel läheb kaasa. Flop on poiss 2-5 ja Grundi tšekib ja Luske tšekib järgi. Turn on 4, Grandi tšekib uuesti ja Luske otsustab selle peale bluffida. Ta panustab 50 000 ja Grandi viskab kaardid maha. Mis võis Grandil käes olla? Kas emand soldat, äs emand või 9-8? Pärast pausi näeme, millise käega oli tegu. Tere tulemast tagasi. Enne pausi küsisime, milline käsi on Ben Grundil. Vastus on B, S ja emand. Vaatame, miks. Enne floppi tegi ta ületõste. See näitab, et tal on tugev käsi. Flop oli soldat 2 ja 5, Grundi passis. Ja see on teine märk, miks teha ületõste, kui pärast passid. Grandi passis ka turnil. See näitab omakorda nõrkust. Luske panustab ja Grandi foldib selle peale. See on meie viimane vihje. Luske kasutas ära kogu informatsiooni, mis Grandi andis. See on hea näide live mängust informatsiooni kogumisest, kuid kuidas aga internetis informatsiooni koguda? On märke, mida otsida. Ja neid me ka kohe teile seletame. Esimeses õppetunnis rääkisime informatsiooni kogumisest. Internetis mängides pead samu asju tähele panema, kuid näitame teile veel spetsiifilisemalt, kuidas vastast jälgida. Kas nad on tihti lauast eemal? Vahel on näha, et mängijal saab otsustamisaeg otsa. Kui see juhtub tihti, on väga tõenäoline, et ta ei keskendu mängule. Ta võib vaadata filmi või teha süüa, kes teab, mis ta teeb. Mängida üle ja varastada pime panuseid, ta viskab kaardid automaatselt maha. Enamik internetimängijaid väldivad vestlusriba, kuid kui seda kasutatakse, kasuta seda ära. On palju asju, mida jälgida. Kui mängija viriseb või solvab, võib ta tiltis olla. Kas vastane kasutab autopassimise kastikest? Kui vastane kiirelt passib, võib ta kasutada autopassimist. See on nõrkuse märk. Kui tegu on tugeva mängijaga, ei passida automaatselt. Palintreal passis flopil ja turnil kiirelt. Vastane tundis nõrkus ära ja panustas. Palintreal viskab kaardid maha. Järgmine asi, kui kiirelt vastane mängib. Jälgi vastase mängu kiirust. Ja selles käes jälgime All of All In'i mängu. Üldiselt tegutseb ta väga kiirelt, kuid nüüd muutus miski. Turnil mõtles ta panustamise üle kauem. On võimalus, et tal on hea käsi. Ka riveril võtab ta mõtlemisaega. Vastane tõstab ja All of All In läheb kaasa. Näeme, et tal on kaks paari. Kui mängija flopil passib, võib tal nõrk käsi olla. Selles näites tõsteti dealeri nupult ja väiksel müümepanusel asuv All of All In tuli kaasa. Pange tähele, kui kiirelt ta tšekib. See on nõrkuse märk, nii et olenemata nõrgas käest on mõtekas teha jätkupanus. Ja nagu näha, All of All In ka kiirelt loobub. Õpi vastuseid tundma, jälgi nende välimust ja otsi käitumismustreid ja tee neid järgi. Ja nüüd vaatamegi, kuidas kuulsad pokkerimängijad imiteerivad teisi pokkerimängijaid ja mida nad sellest arvavad. I know one guy. So I had ace king suited, so I re-raised, and then he 6-bet shove, so it was so sick, I folded. He was always betting like this. Queen 10? Really? Look at this guy! Queen 10! Enter East Gate, he would just grab a hand of chips and just... I know he have a hand, but
He raised the flop, and I know he's thinking that I was thinking he's going to move all in. Who do you want me to imitate? He looks like a serial killer, actually. Baby, you're letting your emotions get too much into it. You know, it's just a hand. It's Chad. This is ridiculous. This is ridiculous. Of course I can't beat the queen three. This is so bad. I should just go to my room. No way. You know, when you play with Scotty Wim, baby, it's gonna be all over. Keep that on, baby. Nüüd teame, et kui Daniel poleks pokkerimängija, oleks ta tõenäoliselt näitleja. Tänasel nõupidamisel räägime, kes oleks pokkerimängijad siis, kui nad pokkerit ei mängiks. Meiega on EPT tiitlivõitja Liv Boeré ja ameeriklane Vanessa Russo, kes on turniiridel kokku ligi $3 miljonit võitnud. Lisaks nendele Luca Pagano, kes on EPT-del enim rahalisi kohti võitnud ja 2003. Aasta World Series of Pokeri põhiturniiri võitja Chris Moneymaker, nii et hakkame pihta. Chris, have I ever told you that I decided to become a poker player because of you? Seems like a very smart decision. Really? Do I get a cut for that? If it wouldn't be for that that guy. Luca Pagano ütleb, et Chris Moneymaker on siis põhjus, miks tema hakkas pokkerit mängima. Chris Moneymaker on teadupärast siis mees, kes põhjustas pokkeri fenomeni võites 2003. Aastal World Series of Pokeri peaturniiri, olles ise kvalifitseerunud sinna interneti kaudu ja omamata varem absoluutselt mitte mingit kogemus suurtelt turniiridelt. All right. Okay. What about you? I saw you winning one of the most important tournaments in the world, the EPT San Remo. What about that? Yeah, it's still very fresh. Liv Boeré, EPT San Remo turniiri võitja. Tema jaoks see veel suhteliselt värske ja imeline kogemus. Pole küll sama hea kui World Series of Pokeri võitmine, aga siiski. Ja mida teeks Liv Boeré siis, kui ta ei mängiks pokkerit? Ja seda ta palub siis oma kaaslastele arvata. Igastades Vanessa arvab, et ta oleks muusik. Ja Chris Moneymaker samas, et loomaarst. I think what Vanessa said, I would have been a rock star. Ja Liv Boeré ütleb, et Vanessa Rossol on õigus, et ilmselt oleks ta muusik. So what would you have been? Mine really depends on when you ask me the question. I guess if you'd asked me like 5 years ago, I would have said lawyer. Vanessa Russo ütleb, et tema puhul oleneb see, millal seda küsimus küsitakse, kes ta oleks, kui ta ei mängiks pokkerit. 5 aastat tagasi oleks ta tahtnud advokaadiks saada, aga praegu tahaks olla muusik. Something I love as a hobby, so doing it to get and getting paid to do it would be sick. And if you ask me like 10 years from now, it'll probably Ja kui 10 aasta pärast küsida, siis ilmselt tahaks ta poliitik olla. Lukat näeb ta samas nagu ärimeest. Ja ka Luca Pagano ise Vanessa Russo arvamusega on nõus sellepärast, et oma sõnade kohaselt tahaks ta varsti ameti maha panna ja äri oleks hea pääsede. I would say to become some important person the politics in Italy. I think ja samuti tahaks Luca Pagano tulevikus sulanduda poliitikasse, et oma riigi ja inimeste jaoks midagi head teha. Aga samas viimasel ajal on see tema kirg poliitika vastu raugenud. Samas Chris Moneymaker oli enne pokkeri mängimist raamatupidaja. Ja Vanessale tundub, et Moneymaker on siis selline mees, kes saab kõige hästi läbi. Ei ole kunagi kellegi ka tülis, ehk siis ta näeb teda tegemas tööd, kus on vaja kõikide inimestega soojasid suhteid hoida. Chris Moneymaker oli mõnda aega ka maksuraamatu pidaja, ehk siis istus laua taga, lõi numbreid kokku. Teda ta vihkas, muidu töötas ta IT-audiitorina ja see lubas tal ka inimestega veidikene kohtuda. Aga pärast oma suurt võitu World Series of Pokeris töötas ta veel 9 kuud ja $2.5 miljonit on küll suur raha, kuid mitte nii suur, et siis pensionile minna. Ja Moneymaker ei olnud kindel, kas ta pokeriga ka tulevikus hästi hakkama saab. See on tänaseks kõik. Me pole veel rääkinud küll kõigest, mida sa teada tahad, kuid me liigume edasi. Vaatame veel üle, mida me õppisime. Me vaatlesime informatsioonitüüpe, mida lauas ja internetis mängides jälgima peaks. Vaatasime, kui oluline on otsuste tegemisel vastaste käitumine.
Lisaks rääkisime, kuidas oma vastaseid teadmatusse jätta. Et õpitud praktikasse rakendada, mine leheküljele pokerstars.net ja järgi tasuta tarkvara allalaadimise juhendeid. Seejärel mängi väikese sisseostuga turniiri ja jälgi oma vastaseid. Enne otsuse langetamist mõtle vastase aktiivsuse ja panustamismustri üle. Kui kasutad saates õpitud, avastad peagi, kui heaks sa selles mängus saanud oled. Järgmises osas vaatame, kuidas suurepäraseid käsi mängida. Tugev käsi on hea, aga kuidas vastastelt sellega rohkem nuppe kätte saada? Ja meie näitame seda sulle. Ja taaskord on analüüsitoolis Daniel Negreanu, kes annab teile eksperdi abi. Nii et järgmisel korral näeme!